Джокуске Бахлагайси Николаев Югас Курдук была на мутутулар хамуларин кетен көрді. 200-300 микрорайонна 30 салымыта, 5 социальный объект тутута халымыта. Туту мэрия правительство онна газонергомонтаж компания кюстерінен ытыллар, Корат Бахлага 505 местелях айык ғатас колы тутутун көрді. Манны веренерге бұрыс лобе лоқтын оқта, ол Курдук осколы хегер мультимедийный аудитория, лекциялыр саала, лабаран, қоғы, театр студията бар болуқта. Үлі бұлан бұхытынан баран негер, әбегі кітінші онағы сыл бүтіт Салгайсен Николаев Юрий Гагарин атының культура жеті тутутын көрді хиттем, манна ме халы соқ, тутатчылар әбиеге әрді тұттырар, бұлан нақтар.